Parama Jyotirartha Teja Nama Stuti Sweta Pangkaja Madhyastha Bhaskara Devaya Namah Swaha. Om Swastiastu. Om Swastiastu, umat sedharma. Semeton umat sedharma Hindu Dharma. Hindu Dharma, yang ada di Bali, baik yang ada di Nusantara. Nggih, patut. Di hari ini saya pedek tangkil ke Pura Pesawahan Agung yang terletak di wilayah Desa Pedungan, yang alamat lengkapnya adalah Jalan Pulau Moyo. Nggih. Hari ini titiang bersama Jan Banggul dari Pura Pesawahan Agung yang sering disebut dengan Pura Balun. Silakan, Jero Mangku, untuk memberi penjelasan, memberi sejarah daripada pura ini. Nggih. Dulu Pura Balun, kan, mangkin Pesawahan Agung, karena sané ngamel pesawahan driki, sesewungkuan driki, ring Pedungan, gitu kan. Ampun kénten asal mulanya, nggih. Nggih, asal mulanya. Asal mulanya niki, dasar-dasarnya niki pura niki, nggih, kocap. Kocap kan, mun pengangon-pengangon jadi ke nika ngaé numpuk-numpuk batu, numpuk bata nika kal nika di alas arum, dados pelinggih gitu. Sini monto endekné nika gitu. Dan pun kocap, pun rauh, ampun pragat pelinggih nika siki, madan pelinggih Pemayun Alit, kénten, Pemayun Alit, pun kénten, kuno niki nggih. Kocap, rauh nak lingsir, keling keluar niki. Muda cening apa kagaé cening to. Niki pelinggih, dan nah pang, pang, pang. Nak lingsir ka melampah, melampahnya kocap. Ban banten ngiu, kénten, dugu nika, kénten. Pun kénten, wénten nak dagang kaman, muda sing makaman pelinggih itu. Yang ngatur kaman, jak keris. Aturnya payah sih nika. Tugu nika ban kaman keris nika. Pun kénten, kesuwen-suwen dan mupu niki ring Pesawahan Agung, dumun kocap. Kénten. Oh, kocap wénten nak di pesanggaran di Buntu, rauh mriki, di dija Kak Angku ngelah pelinggih ka ring alas arum ka, dika saut munyi, pang-pang nyak padena misi lada puyung ya nika. Puyung buka duang tulu, oh, puyung, kénten. Saut munyi niki, nyak nika alih ke banjar nika, dada puané nak puyung, jani ba bisa jelih, kénten. Nggih, madaging, nggih, madaging. Nggih, madaging. Ring punasipun, berarti, kénten. Wénten niki Pura Ulun Danu atau Pesawahan Agung. Nggih. Ring jaba pura wénten nika alas arum. Nggih. Wastané sira sané malinggih rika, Kak Angku? Oh, nika surat plancah-plancah. Plancah-plancah. Oh, nggih, oh, dados titiang uning. Asu kuning, asu bang, jarak arum, kepica ring dalem ped niki. Nggih, niki, berarti niki unen kepica. Ida Betara dalem ped. Nggih. Nggih, dadosné ring priang Ida niki. Nika ring alas arum nggih, kénten. Ring priang niki sira dadosné sané untengné sané kaastikayat di ped prada wénten damuh jagi pedek. Unteng sané ngelah puri niki, nggih, nggih. Nika nisi keluar Pemayun Alit. Nggih. Nika ané di tengah, ratu. Ratu, nggih. Ratu kesah ring dalem keris, dalem pesirahan, kénten. Kesah nika malinggih. Berarti wénten kesah ring Dalem Tanjung niki masih pang wénten istrin. Sing kénten ya. Nggih, nggih. Istrin pang mamisi. Niki istriné di Dalem Tanjung. Nggih, berarti ring Dalem Tanjung ring Benoa nggih. Nggih, Benoa nika. Nggih, nggih. Oh, niki. Nggih. Berarti sami wénten keterkaitan di antara sesuunan-sesuunan yang ada di Desa Pedungan, nggih. Nggih, nggih. Berarti Dalem Pakerisan. Ring di Sémér nika Ratu Ayu Ulun Danu. Dika Widyadara Widyadari dika. Nggih. Nggih. Ring Pamayun Alit wénten kaastawa wau Rare Angon. Rare Angon. Nah, sapunapi Ida? Nika sané ngamel Betara Sri. Kénten. Rare Ngangon, ané ngamel merana. Kénten. Nika di Jineng. Nggih. Ada wénten Jineng Gedé lah, deh. Nggih, nggih. Kénten, Jineng Gedé. Di sané ngamel merana, kéngkén pula palin sing ten aturan apa. Suang merana, ten nyak mupu nya. Satu Desa Pedungan niki, ya, dumuna kocap. Berarti niki kocap genah mapinunas mangda jagat Pedungan rahayu di napkala ring pasawahan. Nggih. Ring nandur padi, kan kénten nggih. Nggih. Intiné, nggih, bisa dikatakan pura kesejahteraan. Nggih, karena Ida Betari Sri Ulun Danu pura kesejahteraan. Nggih. Nggih. Di samping nika sané tiosan, wénten semeton sané madué ring wewidangan riki, nampek-nampek pura, nggih, dipet pada ipun membangun perumahan niki kan sawah dumun. Nggih. Sawah dumun, matur uning ke pura riki. Nggih, patut. Patut, wénten. Patut, patut. Nika sakadi bawasa sakadi mangkin, keni kang nika mantuka Betara Sri. Nggih, nggih. Nah, mangkin Kak Angku sapunapi indik pamantukan Betara Sri men Kak Angku uningan riki kénten. Nggih, nggih, yan mantuk Betara Sri, daging, dan mantuk ngelinggihin Betara Sri dados. Nggih. Intinya dari itu, nggih, cuma ngerubah status kan, nggih, itu umum inti di masyarakat nika kan ngerubah status. Mantukan kenika nggih. Nggih, nggih. Ya, yan nis ni ngelinggihin Betara Sri, nggih, jani yan alih statusnya nika pun, nggih, ngerubah tanah carik, tadi, nggih, tanah pembangunan. Nah. Pang banyak ya, pang da kal ganggu nika di tengah carik kénten. Nggih. Kan kénten intiné nika. Ya, niki ampun maksud titiang. Umat niki mangda uning tatas uning. Nggih. Mantukan nika nak nénten mantuk nguliang kan kénten nggih. Ten, ten. Memulihkan status tanah yang dulunya persawahan, mangkin mangda dados tanah tegal, tegal, kadados mangkin tanah anggen perumahan. Perumahan. Kan kénten nggih. Kénten, dadosné mapan Ida Betari sané malingga mriki madué wewidangan niki sami, nggih, mangda sami kalinggihan malih riki, nggih, mangda sampurna Ida ring perumahan malih kan, nggih, kénten nggih. Nggih. Nika intinya. Inggih, Jero Mangku. Oh, ampun kénten, nggih, kénten. Sampun malinggih Betara Sri, nggih, kelama-lamaan ampun engsap. Nggih. Ngatur kandang tanding, kénten nggih. Nggih. Intiné yan engsap ya, malih digoda. Nggih. Kénten, artinya yan ada nak kéngkéng dini ngelah perumahan, idapnya sing orang-orang, ada godaan ke sana. Nggih, tetap harus ada godaan. Nggih. Nyanten kéngkéng ada, tiang ampun 4 tahun, 5 tahun niki, Kak Angku, tuk tiang digoda, lelipi magenep macan, nggih. Nah, itu sebagai godaan. Nggih. Makanya di waktu tetoyan niki, mriki ngatur canang sebet sari, ngatur suksma, nggih, mapan ngatur suksma. Sampun magenah riki kan kénten nggih. Nggih, pang ampun jang sing tolih-tolih. Nggih. Nah, itulah. Nggih, nggih. Itu dah salahnya. Ini yang perlu diberi edukatif ke umat masyarakat. Mangda uning, diuasai raga magenah niki secara administratif dulu nika, nggih, yang, nggih, harus tetap melapor dengan, melapor, canang sari kan kénten nggih. Nggih. Mapan ngerubah status, nggih, dumun. Sun aling Buleleng, sun aling Karangasem, gitu, nggih. Gitu. Oke, berarti nggih, nggih, sudah perkembangan, sudah masyarakat nambah jemuk. Nggih, ampun. Inggih, Kak Angku, nggih, suksma titiang. Nggih. Sapangrauh titiang riki, Kak Angku sampun menjelaskan seluruh tentang linggih Ida Betara, makna dan fungsi Ida Betara sami sané kasungsung riki. Kan, nggih, nggih. Nggih. Mawali titiang matur sareng Kak Angku. Kak Angku malinggihné nampek driki dados. Nggih. Nggih. Lah, ada tiang di Banjar Nesa ya. Banjar Nesa, nggih. Sira parab Kak Angku? I Ketut Subag nika. Nggih, nah, pang ampun titiang iwang wira, nggih. Nggih. Nika parab masa kecil atau masa kecil pun masa kecil, nggih, sesuai dengan sesuai dengan ijazah SD-nya dumun, nggih. Nggih, pamirsa, di hari ini saya kira sudah cukup apa yang sudah diulas oleh Jero Mangku, bahwa fungsi daripada pura di sini adalah sebagai pesawahan agung, yang mana pada pokok intinya adalah untuk memohon kesejahteraan. Itu intinya daripada pura di sini, dan juga berfungsi sebagai pura untuk permohonan alih fungsi namanya. Kalau yang umum di masyarakat itu dikatakan sebagai mantukin Putra Sri. Menurut tiang, itu mengembalikan lahan yang dulunya persawahan menjadi hutan atau teba, agar menjadi perumahan digunakan sebagai yang membeli tanah itu. Ya. Nggih, kan gitu, nggih? Nggih. Itu sebenarnya kesujatian daripada inti daripada mantukin Betara Sri atau ngelinggihin Betara Sri. Gitu. Nggih. Sehingga kata-kata mantuk itu sering mubazir tiang dengar. Nggih. Setelah itu di sini ada konsep dari pura-pura di sini yang bersemayan atau yang beristana adalah Ida Ratu Betari Ulun Danu Batur, nggih. Nggih. Sehingga pura di sini disebut dengan dulu, dulu Pura Balun. Pura Balun. Balun itu artinya Batur dan Ulun Danu. Oke, oke, oke. Sehingga masyarakat di sini menyebutkan Pura Balun. Nggih. Nggih. Itu intinya. Sekarang sudah terjawab. Kan. Pura Balun itu merupakan adalah Pura Batur Ulun Danu. Nggih. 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 Sehingga kita dumun. Nggih. Nggih, dumun. Mungkin ada nama baru, kita Pesawahan Agung, mungkin karena dengan bisama atau pemus Ida Sesuhunan yang berstana di sini, beliau diberi gelar parab pura adalah Persawahan Agung. Ini Brahma Wisnu Putra Dewa Bakti Parem Sarwa Yani Daya Bakti Sarwa Karya Jika Senyan. Mbah Betara Betari malingga-malinggih di tirih. Om Namo Dewa Adisdenaya Wiyapine Siwa Iya Padmasana Eka Iya Pratasiya Ardhanareswariya Tri Dewanem Tri Murtinem Tri Linganem Tri Purusan Suda Nityam Sarwa Klesa Winasanam Guru Rupam Guru Madyam Guru Pantaram Dewam Guru Sudatmakam. Om Sri Guru Dipataya Nama Nama Swaha Nama. Om Dewa Suksma Baratindya Nama Nama Swaha. Om Dewa Sampurna Iya Nama Nama Swaha. Santi, Santi, Santi. Om. Nggih, semeton. Sekian dari titiang, titiang Jero Li dan Jero Mangku Pengempon dan Mangku Adi yang ngabih. Semoga tayangan ini bermanfaat dan dapat digunakan sebagai media informasi, sebagai media edukatif untuk kita semua. Bagi umat sedharma yang ada di lingkungan di sini maupun yang di luar, mari kita ajegin Bali, dumugi Bali Santi, Bali sakral. Dumugi iraga sareng sami ngamolihang karahayuan Santi lan Jagadhita. Titiang sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.